Ӑҫта кӑна ҫитмен, ӑҫта кӑна курман эпир гастрольсене кайса ҫынсене хавхалантарман. Мускав, Ленинград, Питӗр, мӗнле хуласене кӑна ҫитмен пуль чӑвашсем пурӑннӑ ҫӗре. Ахаль кайса килни ҫеҫ мар-ҫке-ха. Ҫак спектакльсене кӑтартнӑ хыҫҫӑн куракансем хавхаланнипе спектакль пӗтсен урамра пухӑнса тухса каймастчӗҫ, килӗсене каймастчӗҫ. Пире хулран ҫавӑтса сӗтӗретчӗҫ хӑнана илсе кайма.